Endi üç sene devamında Luçistoye ve qomşu köylerdeki sakinler Demirci dağı etegindeki alıp barılğan yol tamiri yekünlenmesini dört köznen bekleyler. Lâkin elimizde olğan malümatqa köre, bu işlerniñ soñu da körünmey. Çeşit vaqıtlarda qurucılıq de başlanğan edi, de kene toqtatılğan edi. Bu sefer de vaziyet tekrarlandı. 2014 senesi Qırım avtomobil yolları hızmeti Sozidatel Krım qurucılıq şirketi ile añlaşma tizgen edi. Añlaşmağa köre, şirket Demirci köy yolunıñ ekinci ve üçünci kilometr mesafesinde tamirni keçirmege kerek edi. Vesiqalarğa binaen, mında havfsız keñ yol olması planlaştırılğan edi. Lâkin işler başlanğanınen bir qaç manialar peyda oldı, dep qayd ete qurucılıq şirketiniñ baş müdiri Sergey Şçekov. Nami osvоено порядка 40. Нами закрыты все авансовые платежи и выполнено работ вперед около 6 миллионов, которые тоже нам не зачтены на сегодняшний день. Sermiya qıtlığınen beraber şirket daa bir ciddiy meselenen qarşılaştı. Tamir işlerinen bağlı leyha vesiqaları hatalarnen yapılğanı sebebinden toqtatıldı. Средства эти были освоены, и работы продолжались до тех пор, пока не были выявлены нарушения по проекту. Мы написали в службу об этих нарушениях, но корректировки проекта нет и по сей день. Там были очень серьезные отклонения, которые, в принципе, корректировкой можно было их поправить. Но служба автомобильных дорог никак на это не прореагировала. Leyhağa köre yolda burulış doğru qayd etilgen. Amelde ise bam-başqa vaziyet. Bunen beraber tayanç divarları da bozuluvlarnen belgilengen. Lâkin eñ meraqlısı şunda ki, yüksek voltlı elektrik ağları aman-aman yol ortasında qayd etilgen. 2 недели назад мы написали письмо в Крымэнерго с просьбой начать эту работу проектную по переносу. Мы писали туда раза три. Но они отвечают, что нам надо письмо с заказчика. Мы как подрядчик не можем, ну, мы инициируем, подталкиваем к этому, но мы не можем это решить сами. Yol hızmeti ve qurucılıq şirketi arasında körüşüvler yanvar ayından devam ete. Leyhağa deñişmeler kirsetmeknen bağlı şirketniñ teklifleri bu künge qadar da baqılmadı. Yol hızmeti ise öz nevbetinde işlerni diger şirket alıp barmaq kerekligini bildire. Tamirni kim becerecek sualine cevap da yoq. В службу дорог мы написали около 30 писем. Мы обращались и в администрацию города Алушты, в прокуратуру и сами инициировали проверку финансовых органов. Вот проверка на сегодняшний день показала, что у нас сделано больше, чем заактировано со службой. Но продолжить работу мы не можем без проекта никак. И очень хочется, чтобы служба повернулась лицом или какие-то должностные лица повлияли на это. Служба автодорог включила нам, насчитала пеню за не вовремя выполненный контракт, который мы могли выполнить, но мы просто не, мы, во-первых, не имеем права работать без документов в принципе. И на сегодняшний день у нас проекта, прошедшую экспертизу, нет. О чем мы тоже в службу написали около семи писем. Они тоже остались без ответа. Созидатель Крым şirketi mektüplerni beklegence yol virane vaziyette bulunmaqta. Mından keçken maşinalar çuqurlar içinden qıyış yoldan zornen keçeler. Çünki al-azırda küz mevsimi üküm süre. Yaqın vaqıtta yağmurlar yağa bile, qışta ise mında büyük qar obaları da ola bile. Köydeki insanlar vadelerden bezdiler ve şimdiki vaqıtta böyle vaziyetke endi doğrusınen aytsaq alıştılar. Лучше бы вообще не начинали бы, оставили как есть, да и всю эту дорогу. Вот так. А так машину убиваешь. Каждый день по 5, по 6 раз туда-сюда мотаешься. Туда вообще нельзя ездить. Почему? Потому что там знаки висят. Что там движение запрещено, и на зиму там никто не чистит. Только вот эта дорога, и все. Ну, ее начали делать, не доделали. Все бросилось на полпути. Это раз. Местным жителям и тем более общественный транспорт проехать очень тяжело, невозможно. Все село тут за 100% все за, чтобы быстрее сделали и было все нормально. Три раз пытались нам дорогу сделать, с трех раз не получилось. И сделали еще с той стороны, с Посударской тоже взяли, все перегрызли. Короче, Лучисто оккупировали, так получается. Это катастрофа вообще. И вообще, куда смотрит правительство? Пока вот у нас жареный петух не клюнет в кое-какое место, пока не получится какая-то катастрофа, вот тогда они, может быть, задумаются и, может быть, начнут делать. Aluşta şeer memuriyetiniñ yolbaşçısı İgor Sotovnıñ sözlerine köre, yerli akimiyet yüz bergen vaziyetke iç te tesir etip olamay. Olar sımarlayıcı ve iş becerici taraflarını muzakere masasına oturtmağa istediler. Lâkin tırışuvlar neticesiz yekünlendi. Soñki toplaşuvda yol hızmeti temsilcileri şirket ile añlaşma bozıp, yañı şirket ile işbirlik qurmağa istemekteler. К сожалению, конечно, такое решение вопроса нас не устраивает, потому что наши жители поселка Лучистое остаются сегодня без отремонтированной дороги, и мы имеем проблему о том, что по ней частично двигаться невозможно, нам приходится двигаться в восточном направлении. Там дорога тоже с большим уклоном, и у нас есть проблемы с перевозчиками, которые не особенно соглашаются выбирать этот маршрут и подвозить людей к городу. Al-azırda yolda kederli vaziyet. Qazılğan qaldırımlar, sel ve yağmurlardan yuvulğan çaqal, aman-aman yıqılacaq direkler. Şekovnıñ aytqanına köre, qurulıp bitirilmegen yollar vaqıt keçkeninen ep bir bozulır. Bundan soñ kene de paalı tamir kerek olur. Но те разрушения, которые произойдут в момент остановки работы, надо будет доделывать их. Это просто повлечет дополнительные расходы. Dekabr ayında tamir işler bitirilmesinden bir yıl keçecek. Lâkin bundan evel aytılğan vadelerden başqa bir şey körünmey de sezilmey. Yoldan ketken maşinalar büyük çuqurlardan zornen keçeler. Две стороны между собой не нашли согласия, и в результате мы имеем то, что имеем. Наши жители не имеют дороги. Мы хотим встречаться или с Аксеновым Сергеем Валерьевичем, или с его замами, те люди, которые могут принять решение, чтобы служба повернулась к нам лицом, выдала документы и закончить эти работы. İşlerniñ belli bir qısmı yekünlendi. Bu çalışmalarnı Tehnadzor qabul etmege lâzim. Tehnadzor ise öz nevbetinde leyhasız çalışıp olamay. Leyhanı bu vaqıtqa qadar tasdıqlap olamaylar. Körgeniñiz kibi, er bir yönelişte manialar peyda ola.